N'être de plus ardent, viens, n'être de plus dans ton cœur, viens, tel que tu es ardent, viens. Klatsch in die Hände. Klatsch in die Hände. Ja. König ist unser Gott. Klatsch in die Hände und ja. König ist unser Gott. Ja, er sitzt auf dem Thron und regiert. Er sitzt auf dem Thron und regiert. Oh, sag es noch einmal. Denn er Sitzt auf dem Thron und regiert. Denn er sitzt auf dem Thron und regiert. Ja, er sitzt. Ja, er sitzt auf dem Thron und regiert. Er sitzt auf dem Thron und regiert. Il est assis sur le trône et il règne. Weißt du, warum ich dieses Lied jetzt unterbrochen habe? Tu sais pourquoi j'ai interrompu ce chant maintenant? Weil ich möchte über etwas sprechen, Parce que j'aimerais parler de quelque chose wo ich noch nie drüber gesprochen habe. dont j'ai jamais parlé. Ich werde es probieren. Je vais essayer. Über das Wort Thron. Sur le mot de drone. Thron. Trône. Oder Throne. Throne. Ou Sagt des auf Deutsch. trônes. Auf Deutsch sagt man Throne. Throne. Kolosser Dans 1 Colossiens 1, steht geschrieben, il est écrit dass Jesus que Jésus über alles herrscht. règne au-dessus de tout. Über alles. Au-dessus de tout. Im Sichtbaren und im Unsichtbaren. Dans le monde invisible et visible. Sogar über die Throne. Même au-dessus des trônes. Und jetzt werde ich dich überraschen mit einer Aussage. Et maintenant, je vais te surprendre avec une phrase. Weißt du, dass Gott einen Thron vorgesehen hat für dich? Est-ce que tu sais que Dieu a prévu un trône pour toi? Sag nicht so schnell ja. Ne dis pas trop vite oui. Nicht, wenn du gestorben bist. Pas si tu es mort. Heute schon. Aujourd'hui déjà. Ich bekam eine Offenbarung, J'ai eu une révélation dass wenn du wiedergeboren bist, que si tu es né de nouveau, hat Gott für dich einen Thron vorbereitet. Dieu a préparé un trône pour toi. Und die wenigsten Christen sitzen sich drauf. Et peu de chrétiens s'assiedent dessus. Was ist denn ein Thron? Qu'est-ce que c'est un trône? Ist es ein Ort der Autorität? Est-ce que c'est un endroit d'autorité? Und der, wie drauf sitzt, Et celui qui s'assied dessus, der übt eine Autorität aus. il exerce une autorité. Und die meisten Christen, die ich kenne, Et la majorité des chrétiens que je connais, wenn ich sie beten höre, quand je les entends prier, das sind Bettler. ce sont des mendiants. Lieber Gott, bitte, bitte, Oh Seigneur, s'il te plaît, vor der Klagemauer, devant le mur de lamentation, mir geht's schlecht, je vais mal, ich brauche das. j'ai besoin de ceci. Du sitzt nicht auf dem Thron, Tu n'es pas assis sur le trône, du bist auf der Ebene der Bettler. tu es au niveau des mendiants. Wenn ich es einige verletze heute Abend, es tut mir ein bisschen leid. Et si ce soir je blesse certains, je suis désolée. Stell dir mal vor, Imagine wenn du den Thron, wie Gott für dich vorgesehen hat, que le trône que Dieu a prévu pour toi, ihn finden würdest que tu le trouverais und würde drauf sitzen, et tu t'assierais dessus, würde unser Leben ganz anders sein. notre vie serait complètement différente.
Und das Reich Gottes würde anders sein. Le royaume de Dieu serait différent. Und die Schweiz würde anders Et sein. la Suisse serait autrement. Und Deutschland wird anders sein. L'Allemagne serait différent. Weißt du, wie wir Christen in der Welt wahrgenommen werden? Tu sais comment dans le monde, nous, les chrétiens, on nous voit? Religiöse, verrückte Fanatiker. Des gens religieux, fanatiques. Gott hat uns gerufen, Dieu nous a appelés auf dem Thron zu sitzen. à nous asseoir sur son trône, Mit ihm avec lui, zu herrschen de régner in der unsichtbaren Welt, dans le monde invisible, ausstrahlen. de rayonner. Und ich verspreche dir etwas. Et je te promets quelque chose. Wenn wir in der unsichtbaren Welt herrschen würden, Si nous régnerions dans le monde invisible, würden wir auch dieses Ausstrahlen in der sichtbaren Welt. nous aurions aussi ce rayonnement dans le monde visible. Gott, der Tag, wo du dein Leben Jesus gegeben hast, Le jour où toi, tu as donné ta vie à Jésus, wo dein Geist Leben bekommen hat, où ton esprit a reçu une nouvelle vie, hat Gott für dich einen Thron vorbereitet, Dieu a préparé pour toi un trône wo du dich draufsitzen kannst où tu peux t'asseoir dessus, und wo du herrschen kannst, où tu peux régner, Autorität nehmen kannst, prendre de l'autorité im Geist, dans l'esprit, nicht in deine Gefühle, pas dans tes sentiments, nicht in deinem Fleisch, pas dans ta chair, nicht in deinem Verstand, pas dans ta conscience, sondern dein Geist. mais dans ton esprit. Punkt 1. Premièrement, Du kannst etwas nicht glauben, was du nicht weißt. tu ne peux pas croire quelque chose que tu ne sais pas. Vor dass du glaubst, Avant que tu crois, musst du es wissen. il faut que tu le saches. Und dann kannst du dich entscheiden, zu glauben oder nicht zu glauben. Et alors, tu peux te décider de croire ou pas. Du bist nicht gerufen, ein christlicher Bettler zu sein. Tu n'es pas appelé à être un chrétien mendiant. Du bist berufen von Gott, Tu es appelé par Dieu diesen Thron, wie Gott für dich vorgesehen hat, zu finden de trouver le trône que Dieu a prévu pour toi und drauf zu sitzen. et de t'asseoir dessus. Und es gibt Throne in verschiedene Autoritäten und verschiedene Gebiete. Et il y a des trônes dans différentes autorités et dans différents domaines. Probier nicht auf dem Thron von jemand anders zu sitzen. N'essaie pas de t'asseoir sur le trône de quelqu'un d'autre. Stell mir vor, ich möchte auf dem Thron sitzen von Benny Hinn. Imagine, je m'assieds sur le trône de Benny Hinn. Ich lache drüber, Je rigole weil als ich frischgläubig wurde, parce que quand je t'ai nouveau converti, habe eine Gemeinde angefangen. j'ai commencé une église. Da kam ein reiches Ehepaar in unsere Gemeinde rein, Il y avait un couple riche qui était venu dans notre église. waren Geschäftsleute. C'était des hommes d'affaires. Die haben ein bisschen Bibelschule gemacht. Ils avaient aussi fait un peu d'école biblique. Sie kamen 2-3 Mal in den Gottesdienst. Ils venaient 2-3 fois au culte. Und da haben die gesagt, Piero, Et ils ont dit, du wirst der zweite Benny Hinn für Deutschland. toi, tu seras le deuxième Benny Hinn d'Allemagne. Wir werden dich ausbilden. On va te former. Wir werden dir Rhetorikkurs geben. On va te donner des cours de rhétorique. Ich habe zuerst nicht gewusst, was es ist. Je ne savais pas tout de suite ce que ça voulait dire. Ja, du musst lernen, mit einem Stift im Mund zu reden. Ganz klar reden, so, dass sie es verstehen. Et alors, il faut apprendre à parler avec un stylo dans la bouche comme ça. Und dann werden wir dir Anzüge kaufen. Wir bezahlen alles. Et après, on t'achète des costards, on te paye tout, Markenklamotten, des habits de marque. Boss. Boss. Und dann wirst du lernen zu singen. Et alors, tu vas apprendre à chanter comme ça. Halleluja. Du, ich war ganz frischgläubig. J'étais tout nouveau converti. Und er hat gesagt, wir werden für dich Touren machen über ganz Deutschland. Et il m'a dit, on va faire une tournée pour toi dans toute l'Allemagne. Über ganz Deutschland. Dans toute l'Allemagne. Ich liebe Benny Hinn. J'aime Benny Hinn. Er ist ein toller Mann Gottes. C'est un homme de Dieu magnifique. Und Benny Hinn von Deutschland werden. Et d'être Benny Hinn d'Allemagne. Aber ich wusste, das ist nicht das, was Gott von mir verlangt. Mais je savais que c'était pas ce que Dieu voulait pour moi. Es ist nicht der Thron. Ce n'est pas le trône. Es war schön und lieb von denen, C'était vraiment bien pensé par eux, aber es war nicht von Gott. mais ça ne venait pas de Dieu. Und wenn du probierst, auf dem Thron von jemand anders zu sitzen, Et si tu essaies de t'asseoir sur le trône de quelqu'un d'autre, geht nicht. ça ne va pas.
musst der finden, wie Gott für dich vorbereitet Il hat. faut que tu trouves celui que Dieu a préparé pour toi. Und wenn du ihn findest Et quand tu le trouves und du sitzt dich drauf, et tu t'assieds dessus, dann wirst du wissen, alors tu sauras was es ist zu herrschen. ce que c'est de régner. Nicht über Menschen, Pas régner au-dessus des personnes, sondern im Geist. mais dans l'esprit. Ich überspringe ein paar Sachen. Donc je saute certaines choses. Ich weiß, dass mein Thron Je sais que mon trône, ist nicht das Wichtigste zu predigen, l'essentiel pour moi, je sais que c'est pas prêcher, nicht in die Schweiz zu kommen, c'est pas de venir en Suisse, nicht Pastor zu sein, c'est pas d'être pasteur, nicht YouTube zu machen. c'est pas de faire YouTube. Das mache ich ein bisschen nebendran. Ça, je le fais à côté. Ist nicht mein Hauptjob. C'est pas mon travail principal. Ich weiß, dass mein Thron Je sais que mon trône, ist in der unsichtbaren Welt c'est dans le monde invisible und an Orte zu gehen im Geist, et en esprit aller à des endroits wo eine ganz andere Welt da ist als hier. qui est un tout autre monde que ici. Ich habe es nicht verstanden. Je ne l'avais pas compris. Herr, ich möchte doch einen Thron haben, wie die anderen auch haben, dass ich da lernen kann. Et mais Seigneur, j'aimerais donc avoir un trône comme les autres pour que je puisse apprendre. Und der Herr sagte mir, Et le Seigneur me disait, langt es nicht, wenn ich dich Lehrer werde. est-ce que ça ne suffit pas si moi, je t'enseigne? Und wenn ich auf diesem Thron sitze, Et quand je suis assis sur ce trône, ich verspreche euch etwas, moi je vous promets, ich bin vollständig glücklich. je suis complètement heureux. Öfters Souvent, ruft mich Gott, Dieu m'appelle, manchmal auch in der Nacht, aussi la nuit parfois, wo andere Leute schlafen gehen. où d'autres personnes vont dormir. Geh in die Stadt. Va en ville, Geh in diese Stadt. va dans cette ville, Kannst du ein bisschen runter machen? Da. Geh in diese Stadt. va dans cette ville, Fang an zu beten. commence à prier, Und dann geht diese geistliche Welt auf. et alors ce monde invisible s'ouvre, Und dann treffe ich Dämonen, et alors je rencontre des démons, kleine, des petits, große, des grands, ganz große. des tout grands, Und ich sitze auf meinem Thron et je suis assis sur mon trône, und ich im Geist. et en esprit, Ich weiß ganz genau, et je sais très bien, der größte Satanspriester von der Stadt könnte kommen. le plus grand prêtre de la ville pourrait venir, Satan. Satan, Mit 3, 4 Leibwächter. avec 3-4 gardes autour de lui. Ich hatte null Angst. J'avais aucune peur. Es könnte die größte Hexe kommen von Bad Württemberg. La plus grande sorcière de Baden-Württemberg pourrait venir. Sie könnte kommen. Elle pourrait venir. Ich hätte null Angst, J'aurais aucune peur weil ich weiß, parce que je sais, ich sitze auf meinem Thron. je suis assis sur mon trône, Ist egal, wer kommt. peu importe qui vient. Ich habe Autorität Moi, j'ai de l'autorité durch den Namen Jesus Christus, au travers du nom de weil ich Jésus-Christ bin an meinem Platz. parce que je suis à ma place. Ist mein Thron. C'est mon trône. Und wisst ihr was, ich bin glücklich. Et vous savez quoi? Je suis heureux. Und ich brauche keine Menschen, die mir Anerkennung geben. Et j'ai besoin de personnes qui m'adorent, où j'ai de la reconnaissance. Ich auf meinem Thron sitze Quand je suis assis sur mon trône, und ich kann diese Autorität ausüben. et je peux exercer cette autorité, Ich kann auch sagen, ich bin vollkommen glücklich. je suis 100% heureux. Und so hat jeder Mensch, Et comme ça, chaque personne, auch ihr, aussi vous, hat Gott einen Thron vorbereitet. Dieu a préparé un trône pour chacun. Und du musst ihn finden. Et il faut que tu le trouves. Und du musst Achtung geben, Et il faut que tu fasses attention, weil öfters werden dich Menschen, parce que souvent, les personnes, auch geistliche Leiter, aussi des leaders spirituels, dich auf einen Thron sitzen. ils veulent t'asseoir sur un trône. Du bist Lobpreisleiter. Tu es leader de louange. Du bist verantwortlich für Kinder. Tu es responsable pour les enfants. Du machst Jugendarbeit. Tu fais du travail de jeunes. Das ist nicht schlecht. C'est pas mauvais tout ça. Das ist ein Dienst. C'est un ministère. Aber ein Dienst ist nicht auf dem Thron sitzen. Mais le ministère, c'est pas être assis sur le trône. Versteht ihr den Unterschied? Vous comprenez la différence? Du kannst jahrelang einen guten Dienst machen in Gemeinde, Pendant des années, tu peux faire un super ministère dans une église, aber du hast nie den Thron gefunden. mais tu n'as jamais trouvé ton trône. Und du bist im Geist Et en esprit, eine kleine Nummer. tu es un petit numéro. Viele Leute kennen dich. Beaucoup de gens te connaissent. Ja, du hast eine Begabung. Oui, tu as un don. Du hast sogar ein Charisma. Tu as même un charisme. Du bekommst Ehre. On t'adore.
Aber Gott sagt dir, Mais Dieu te dit, du sitzt nicht auf deinem Thron. tu n'es pas assis sur ton trône. Du bist vielleicht von Menschen auf der Thron gesetzt worden. Peut-être que les humains t'ont mis sur un trône. Ich werde so extreme Beispiele geben. Je vais maintenant donner des exemples un peu extrêmes. Ist es okay? C'est OK? In Amerika Beispiel En Amérique, par exemple, gibt es Netzwerke von Aposteln. donc il y a comme ça des réseaux d'apôtres. So heißen, da gibt es Apostel, Ça veut dire il y a des apôtres. die sind verantwortlich für 50, 80, 100 Gemeinden. Ils sont responsables pour 50, 80, 100 églises. Und das sind manchmal Gemeinden von ein paar hundert, sogar tausende Leute. Et c'est des églises où il y a parfois 100 ou 1000 personnes dedans. Dann haben sie Visitekarte. Ils ont des cartes de visite, Apostel d'apôtres. hat 60 Gemeinden unter sich. Et sous sa direction, il y a 60 églises. Das sind manchmal Et ça, parfois, gute Theologen, ce sont de bons théologiens, gute Prediger prédicateurs, und super Organisatoren. et ce sont des super organisateurs. Aber ihr Thron im Geist ist nicht hoch. Mais leur trône dans l'esprit n'est pas haut. Kannst du das vorstellen? Tu peux te l'imaginer? Das ist so ein bekannter Apostel, Comme ça, un apôtre très connu wie vor tausende Leute am Fernsehen predigt. qui à la télé prêche devant des milliers de personnes. Sein Thron ist so hoch. Son trône est aussi haut. Und in seiner Gemeinde Et dans son église, ist vielleicht eine ältere Witwe. il y a peut-être une vieille veuve. Und die hat von Gott eine prophetische Gebetssalbung bekommen. Et elle a reçu une onction prophétique sur sa vie Für Beten. pour prier. Und sie ist jeden Tag 1 Stunde, 2 im Gebet. Et tous les jours, elle est en train de prier pendant 1, 2 heures. Und ihr Thron ist viel höher als dieser bekannte Apostel. Et son trône à elle est beaucoup plus haut que celui de l'apôtre connu. Könnt ihr so etwas glauben? Vous pouvez croire cela? In Amerika En Amérique, gab es einen ganz bekannten Evangelist. il y avait un évangéliste très connu Und der ist von Stadt zu Stadt gereist. et il a voyagé de ville en ville. Und ist ein guter Evangelist gewesen. C'était un très bon évangéliste. Und es kamen immer Hunderte und Tausende Leute auf seine Et Versammlung. il y avait toujours des centaines, des milliers de personnes à ces réunions. Und es haben sich viele Leute Et bekehrt. beaucoup de gens se sont convertis. Und es sind Heilungen geschehen. Et des miracles et des guérisons se sont produits. Und einen Tag hat es aufgehört. Et un jour, ça s'est arrêté. Plötzlich hat es aufgehört. Tout d'un coup, ça s'est Man hat arrêté. nichts mehr gehört von ihm. On n'entendait plus rien de cet homme. Und die Geschichte ist ja später rausgekommen. Et cette histoire, on l'a appris après. Es gab eine ältere Frau, Il y avait une dame âgée. die hatte Auftrag gehabt. Elle avait eu une mission. Es ist egal, in welche Stadt dieser Evangelist geht zum Evangelisieren, Peu importe dans quelle ville cet évangéliste allait, hat sie ein billiges Zimmer gemietet elle louait une chambre peu chère. und hat auf dem Boden Zeitungen verteilt Et par terre, elle mettait du journal und hat sich hingekniet et elle s'est agenouillée par terre. und hat geweint stundenlang, Et elle a pleuré pendant des heures dass viele Menschen errettet werden, diese Stadt. que beaucoup de personnes soient sauvées dans cette ville. Und jahrelang ist die Frau gekreist. Et pendant des années, cette femme a voyagé avec. Und der Evangelist hat sie nie kennengelernt. Et l'évangéliste n'a jamais appris à la connaître. Und als sie gestorben ist, Et quand elle est décédée, hat der Dienst aufgehört. le ministère s'est arrêté. Welcher Thron war am höchsten? Quel trône était le plus haut? Von welcher Person ist der Thron der höchste gewesen? De quelle personne le trône était le plus haut? Es ist toll, was dieser Evangelist gemacht hat. C'est vraiment super ce que cet évangéliste avait fait. Aber diese Frau Mais cette femme-là, hatte Autorität gehabt. elle avait une autorité. Wenn sie in eine Stadt gegangen ist, Quand elle est allée dans une ville, hat sie die höchste Mächte der Finsternis konfrontiert elle a confronté les puissances des ténèbres les plus hautes und hat sie gebunden, et elle les a liées. dass da unter Kraft etwas passiert. Que là en bas, que quelque chose, la puissance soit libérée. Diese Frau Cette femme, hat ihren Thron gefunden, elle avait trouvé son trône jahrelang. pendant des années. Und dieser Thron Et ce trône, wird sie auf alle Ewigkeit im Himmel haben. elle va l'avoir dans toute l'éternité là en haut. Der geistliche Thron Le trône spirituel hat nicht unbedingt etwas zu tun mit der Funktion, wie du arbeitest auf Erde. n'a pas forcément une relation avec ta fonction, ton ministère sur la terre. Der geistliche Thron Le trône spirituel
sieht man nicht. On ne le voit pas. Ich kann jetzt über die Menge gucken, Je peux maintenant regarder là autour de vous, autour de moi. aber wenn der Heilige Geist mir keine Offenbarung gibt, Et quand le Saint-Esprit me donne une révélation, personne mir keine Offenbarung gibt, ne me donne pas de révélation, dann sehe ich nichts. alors je ne vois rien. Gott allein weiß es. Dieu seul sait. Und du weißt es. Et toi, tu sais. Sitzt du auf dem Thron zur Zeit? Est-ce qu'en ce moment, tu es assis sur le trône? Oder sitzt jemand auf deinem Thron? Ou est-ce que quelqu'un est assis sur ton trône? Weißt du, der Thron muss man kämpfen. Pour le trône, il faut combattre. Wer kann auf deinem Thron sitzen? Qui peut s'asseoir sur ton trône? Ich gebe mal einen Namen. Je vais donner un nom. Was denken die anderen von dir? Que pensent les autres de toi? Verstehst du das? Vous comprenez ça? Stolz, L'orgueil, Angst, la peur, Religiosität, la religiosité, Bequemheit, le confort, Faulheit, la fainéantise, die Angst, kritisiert zu werden, la peur d'être critiqué, ist auf deinem Thron drauf. est assis sur ton trône. Und wenn du drauf willst, Et si tu veux aller dessus, dann schmeiß ihn runter. alors jette-les en bas. Gott, der gehört mir. Dieu, il m'appartient. Angst, ich akzeptiere dich nicht. Peur, je ne t'accepte pas. Du beeinflusst nicht mein Leben. Tu n'influences pas ma vie. Und was die anderen denken, interessiert mich nicht mehr. Et ce que les autres pensent de moi, ça ne m'intéresse plus. Ich will auf meinen Thron gehen, Moi, je veux aller sur mon trône. weil ich möchte lernen, zu herrschen in der unsichtbaren Welt. Alors il faut que tu apprennes à régner dans le monde invisible, Autorität zu haben, d'avoir de l'autorité durch den Glauben. au travers de la foi. Das erste Mal, wo ich es probiert La habe, première fois que j'ai essayé cela, ich habe eine meiner Kinder, war vielleicht 1 oder 2 Jahre, un de mes enfants avait peut-être 1, 2 ans, und ich bin mit dem Kinderwagen spazieren gegangen et je me suis promenée comme ça avec la poussette. und nicht weit von uns bin ich im Auto hingefahren und da ist so ein kleiner Teich oder Weiher. Et pas loin de chez nous, je suis allée en voiture, il y avait comme ça un petit lac. Und da bin ich drumherum spazieren gegangen. Et je me suis promenée autour. Und das Wetter war schön. Et il faisait beau. Und was ich nicht gesehen habe, Et ce que j'avais pas vu, hinter mir ist der Himmel ganz schwarz geworden. derrière moi, le ciel est devenu tout sombre. Eine richtige schwarze Wolke, Gewitterwolke war Il y avait da. vraiment un gros nuage pour un orage qui était derrière. Und wie ich gesehen habe, Et quand je l'avais vu, war es zu spät. c'était trop tard. Ich habe gewusst, ich brauche noch ungefähr, wenn ich schnell laufe, 20, 25 Minuten ans Auto. Et je réalisais qu'il me fallait à peu près 20-25 minutes jusqu'à la voiture de nouveau. Mir hat es leid getan, weil ich ein kleines Kind dabei gehabt habe. Et j'étais vraiment attristée parce que j'avais l'enfant et je voyais que j'arriverais pas à temps. Und ein bisschen Angst vor meiner Frau habe ich auch schon. J'avais déjà un peu peur de mon épouse aussi. Und dann sah ich das. Et alors j'avais vu ça. Und dann habe ich gedacht, ich will jetzt mal ganz, ganz schnell laufen und dann packe ich noch ein bisschen etwas davon. Et alors je me suis dit, je vais marcher très très vite et peut-être que je vais quand même y arriver. Und plötzlich habe ich gesagt, nein, das mache ich nicht. Et alors j'ai dit, non, ça je vais pas faire. Ich habe Wolke, du bleibst stehen, Et j'ai dit, nuage, tu restes en place. du bleibst stehen, Tu restes en place bis dass ich im Auto bin. jusqu'à ce que moi je sois dans la Und dann voiture. kann es regnen. Et alors tu peux pleuvoir. Und da bin ich bewusst Et alors consciemment, bin ich langsam zurückgelaufen. j'ai marché doucement gemütlich. à la voiture. Und ich kann das sagen, die Wolke ist stehen geblieben. Et tu peux me croire, le nuage n'a pas bougé. Es ist keine Heldentat, C'était pas quelque chose de héroïque, aber es hat mit Autorität zu tun. mais ça a à voir avec une autorité. Und ich weiß, dass die Autorität Gottes, Et mais je sais que l'autorité de Dieu ist unbegrenzt. est illimitée. Wenn du auf deinem Thron sitzt. Quand tu es assis sur ton trône. Ich rede vom geistlichen Thron. Je parle de trône spirituel. Der Bürgermeister Le maire von Basel, de Bâle, der sitzt auf dem Thron. il est assis sur le trône. Er ist der Boss von der Stadt. Il est le chef de la ville. Er kontrolliert die Polizei, Il contrôle les policiers, die Finanzen. les finances. Ein Geschäftsführer von einer großen Firma Donc le chef d'une grande entreprise, ist der Boss.
c'est le big boss. Und er hat Entscheidungen zu nehmen Il a à prendre des décisions und er sitzt auf dem Thron von seiner Firma. et il est assis sur le trône de son entreprise. Aber es hat nichts mit der geistlichen Welt zu tun. Mais ça n'a rien à voir avec le monde spirituel. Stell dir mal vor, Imagine, es würde jetzt in Deutschland eine Gemeinde geben mit 5000 Mitgliedern. il y a une église en Allemagne où il y a 5000 membres. Ja, die größte Gemeinde. C'est l'église la plus grande. Super Gebäude, Il y a un super immeuble, alles klappt sehr gut. tout fonctionne merveilleusement bien. Und dann würde die Hauptältestenschaft, die Leiter, zu mir kommen. Donc, et les leaders principaux de cette église, ils viennent chez moi. Pierrot, wir brauchen unbedingt einen Pastor. On a absolument besoin d'un pasteur. Du bist der richtige Mann. Tu es l'homme pour ça. Du wirst 10.000 Euro Gehalt bekommen, On te donne un salaire de 10 000 euros, ein dickes Auto, une grosse voiture, 2 Sekretärinnen, 2 secrétaires, ein schönes Haus. une belle maison. Und du bist dann der bekannteste Pastor von Deutschland. Et tu es le pasteur le plus connu d'Allemagne. Aber ich weiß, das ist nicht mein Thron. Mais je sais que c'est pas mon trône. Verstehst du? Tu comprends? Ich bleib lieber klein, unbekannt, aber ich sitze auf dem Thron, wie Gott für mich hat. Je préfère être petit, pas connu, et être assis sur le trône que Dieu a prévu pour moi. Wenn die Firma Siemens oder Bosch kommen würde Si l'entreprise Siemens ou Bosch viendrait me voir und sie würde mich einstellen als Superdirektor et il m'emploierait comme super directeur und sie würde mir jeden Monat 200.000 Euro anbieten et il me proposerait 200 000 euros par mois und ganz viele andere Sachen, et plein d'autres choses à côté, würde ich sagen, tut mir leid, interessiert mich nicht. je dirais désolé, il ne m'intéresse pas. Ich lebe lieber in einer 2-Zimmer-Wohnung mit einer Mini-Rente und ich bin auf dem Thron, wie Gott für mich vorhat. Je préfère vivre dans un 2 pièces avec une petite rente et vivre sur le trône de Dieu spirituel que Dieu a prévu pour moi. Der Teufel kann kommen Le diable peut venir und kann dir andere Throne anbieten. et il peut te proposer d'autres trônes. Vor vielen Jahren, Il y a plusieurs années, ich war frischgläubig, j'étais nouveau converti, ich ging in eine kleine Gemeinde j'allais dans une petite église und dann sucht man sich Leute, wie man hoch kann schauen. et alors on se cherche des gens sur qui on peut regarder comme modèle. Und das ganz für Männer ist das ganz besonders. Surtout pour les hommes, c'est important. Und da war jemand, Et là, il y avait quelqu'un, hat gut ausgesehen, il avait bonne allure, immer gut angezogen, il était toujours bien habillé, super schöne Frau, une super belle femme, 2 ganz schöne Kinder. 2 jolis enfants. Er war Direktor von einer Bank, C'était le directeur d'une banque. hatte ein schönes Haus gehabt mit Villa, mit Schwimmbad Il avait une belle maison, une villa avec une piscine. und war Christ. Et c'était un chrétien. Und dann denkt man schon, wow, Alors on pense, ouais, der hat's gepackt. celui-là, il l'a réussi. Dann habe ich gedacht, das möchte ich mal gerne kennenlernen. Alors je me suis dit, j'aimerais bien apprendre à le connaître. Und zufälligerweise nach dem Gottesdienst stand ich auf der Straße neben ihm. Et comme ça, par hasard, après le culte, il était à côté de moi, Ja, sur le trottoir. Ich habe ein bisschen mitgeholfen. Ouais, j'ai un peu aidé. Dann habe ich ihn angesprochen. Et alors j'ai discuté avec lui un peu. Er hat ein neues Auto gehabt. Il avait une nouvelle voiture. Das hat ein tolles Auto. Oh, t'as une belle voiture, hein? Ich sage, ja, ich bin zufrieden damit. Ouais, je suis satisfait avec ça. Er hat alles, um glücklich zu sein. Il avait tout pour être heureux. Und ich sagte ihm, Et je lui disais, mit deiner Frau, deine Kinder, du musst glücklich sein. oui, ta femme, tes enfants, tu dois être heureux. Ich kam gerade vom Gefängnis raus. Je sortais juste de prison, moi. Ich hatte Schulden. J'avais des dettes, Ich hatte auf Bewährung. donc j'avais du sursis. Das war meine Situation. C'était ma situation. Ich à stehe l'époque. neben den J'étais à côté de lui und ich schaue ihn an. et je le regardais. Du musst glücklich sein. Tu dois être heureux. Und dann sah ich in seine Augen Traurigkeit. Et je voyais dans ses yeux la tristesse. Ich sagte, du musst doch glücklich sein. Et je lui dis, mais tu dois donc être heureux. Ich sagte, nein, Il dit, non, ich kann es nicht mehr verstehen. mais je comprends pas. Da weißt du was, Et tu sais, il disait, tu sais quoi? vor 15 Jahren Il y a 15 ans, hat mich Gott gerufen. Dieu m'a appelé Und ich habe nicht Ja gesagt. et j'ai pas dit oui. Ich habe Karriere gemacht. J'ai fait carrière. Und jetzt habe ich alles. Et maintenant j'ai tout, Aber ich weiß, ich habe nicht das gemacht, was Gott von mir verlangt hat. mais je savais, j'ai pas fait ce que Dieu m'avait demandé.
Die Geschichte ist vor 35 Jahren geschehen. Cette histoire s'était passée il y a 35 ans, Aber seine Augen sehe ich immer noch. mais ses yeux, je les vois toujours Diese encore. Traurigkeit. Cette tristesse, Er hat den Thron verloren. il a perdu le trône. Er hat alles. Il avait tout. Ich bin bereit, alles zu verlieren, Est-ce que tu es prêt à tout perdre auf diesem Thron zu sitzen, pour aller sur ce trône wie Gott für dich hat. que Dieu a préparé pour Für toi? dich hat. Pour toi, Es ist nicht leicht, ihn zu finden, c'est pas facile de le trouver weil Gott verlangt dir immer etwas, was du nicht kannst. parce que Dieu te demande toujours quelque chose que tu peux pas donner. Ich wollte immer Gott geben, meine Talente zur Verfügung stellen, dass er sie braucht. Moi, je voulais toujours mettre mes talents à la disposition de Dieu pour qu'il les utilise. Und Gott hat mir verlangt, immer, dass ich das mache, was ich gar nicht kann. Et Dieu m'a demandé les choses que je sais pas faire. Und ich finde das schlimm. Et je trouve ça grave. Ich finde das schlimm. Moi, je trouve ça grave. Aber ich habe es akzeptiert, Mais je l'ai accepté. dass er mir Sachen verlangt, Qu'il me demande des choses wo ich keine Ahnung habe. dont j'ai aucune notion. Das Letzte, was ich machen wollte in meinem Leben, La dernière chose que je voulais faire dans ma vie, ist predigen. c'est prêcher. Ich wollte alles machen, Je voulais tout faire, aber nicht predigen. mais pas prêcher. Und Gott verlangt mir Sachen. Et Dieu me demande des choses. Ich würde noch eins erzählen. Encore une chose que je veux vous raconter. Gott hat einen Tag gesagt, Un jour, Dieu m'a dit, am Anfang, au début, Piero, ich möchte, dass du dein Herz den Leuten gibst. Pierrot, j'aimerais que tu montres ton cœur aux personnes. Und ich sagte, Herr, mein Herz Et je disais, Seigneur, mon cœur gehört dir allein. t'appartient à toi tout seul, Ganz. complètement. Aber mein Herz Mais mon cœur, werde ich nicht den Leuten geben. je ne veux pas le donner aux personnes. Ich kenne die Leute. Je connais les personnes. Weißt du, was ein Fußabtreter ist? Tu sais ce que c'est un tapis? Es gibt Menschen, Il y a des personnes, du gibst ihnen dein Herz. tu leur donnes ton cœur, Jetzt werden die Füße abtreten drin. comme ça, ils s'essuient les pieds de Und sie werden dich verletzen. et ils vont te blesser. Und das tut weh. Et ça fait mal. Ich sagte Gott, Et je disais, Dieu, Geistesgabe les dons de l'esprit, ist okay. c'est OK. Ich bete, ist okay. Prier, c'est OK. Aber mein Herz nicht. Mais pas mon cœur. Weißt du, was Gott gesagt hat? Tu sais ce que Dieu a dit? Wenn du nicht bereit bist, dein Herz zu geben, kann ich dich nicht gebrauchen. Et Dieu me disait, si tu es pas prêt à donner ton cœur, je ne peux pas t'utiliser. Und dann hat es angefangen. Et alors ça a commencé. Und dann hat Gott die schlimmsten Leute geschickt. Alors Dieu a envoyé les gens les pires. Als ich die Gemeinde angefangen Quand habe, j'ai commencé mon église, ich weiß noch mal Sonntagmorgen, je me rappelle encore un dimanche matin, wir waren so 20, 25 Leute. on était 20, 25 personnes. Da waren 3 Ex-Prostituierte drin, Il y avait là 3 ex-prostituées, 2 Zuhälter, 2 souteneurs, Drogenabhängige, des gens dépendants de la drogue, alles. tout. Nicht die Leute, mit denen ich vorher umgekehrt habe. C'est pas les gens avec qui j'avais des contacts à l'époque. Alles war da. Il y avait tout qui était là. Weißt du? Und Gott hat mal gesagt, die Drogenabhängigen werden nicht frei. Die Drogenabhängigen werden nicht frei, Et les drogués vont pas être libérés wenn du nicht dein Herz gibst. si tu donnes pas ton cœur. Und dann habe ich gelernt, Alors j'ai appris mein Herz aufzumachen. à ouvrir mon cœur. Und die Drogenabhängigen, Et les drogués die et Ex-Prostituierten les ex-prostituées, in den Arm zu nehmen. de les prendre dans les bras. Und weißt du was? Et tu sais quoi? Die haben mir zurückgegeben. Et ils m'ont rendu. Wir haben eine Weile Therapie gehabt. On avait pendant un moment un centre de thérapie Und da kamen die vom Gefängnis raus. et venaient ceux qui sortaient de prison, Die waren Alkoholiker, drogenabhängig. des gens dépendants de la drogue, des alcooliques, Kaputt. des gens cassés. Und dann hat Gott angefangen, Wunder zu tun. Et Dieu a commencé à faire des miracles. Und weißt du, ich habe sie manchmal in den Arm genommen. Et j'avais jamais pris quelqu'un dans les bras. Ich habe sie dann ab und zu in den Arm genommen. Je les ai pris de temps en temps dans les bras. Und weißt du, die haben mich akzeptiert wie ein Papa. Et tu sais, ils m'ont accepté comme Die haben selbst keinen Papa gehabt. eux-mêmes n'avaient pas eu de papa. Die sind noch nie geliebt Ils worden. n'ont jamais été aimés. Und ich dachte, was machst du denn jetzt Et je me disais, qu'est-ce que tu fais maintenant mit so Leuten? avec des gens comme ça? Und so hat mich Gott gebraucht. Comme ça, Dieu m'a utilisé. Das, was ich nicht kann. Ce que je ne sais pas faire. Ich wollte mit Geschäftsleuten verhandeln. Moi, je voulais négocier avec des hommes Ich d'affaires. kenne mich aus mit Leuten, die Geld haben, Moi, je sais faire avec des gens qui ont de l'argent, aber nicht mit denen. mais pas avec eux. Und Gott verlangt immer Sachen, was du gar nicht kannst. Et Dieu souvent te demande des choses que toi, tu sais pas faire. Aber das ist der Weg,
um zu deinem Thron zu finden. Ça, c'est le chemin pour que tu trouves ton trône. Dein Thron findest du nicht, Ton trône, tu ne vas pas le trouver dass ein Prophet kommt quand un prophète vient und sagt, ich sehe deinen Thron et il dit, je vois ton trône in 3 Monaten dans 3 mois in Afrika. en Afrique. Siehst du drauf? Tu t'assieds dessus Und dann wäre Staatspräsident et zu dir après, kommen. des présidents vont venir te voir. Das gibt es nicht. Ça n'existe pas. Das ist christliches, charismatisches Kino. Ça, c'est du cinéma chrétien charismatique. Ein Prophet kann etwas bestätigen. Un prophète peut confirmer quelque chose. Ein Prophet kann dir ein Puzzleteil geben, Un prophète peut te donner un morceau de puzzle, aber du musst selbst reingehen. mais il faut que tu rentres toi-même. Und es ist ein Kampf. Et il y a un combat. Und du wirst Ablehnung bekommen. Et tu vas vivre le rejet. Und es gibt sogar Leute, die wollen auf deinem Thron Et il sitzen. y a même des gens, ils veulent s'asseoir sur ton trône. Ich war in Österreich J'étais en Autriche und im Hotel, wo ich war, habe Urlaub ein paar Tage gemacht. et j'étais dans un hôtel où je faisais quelques jours de vacances. Und dann ist eine Bedienung, die ist nett, ich war am Tisch gewesen immer bei uns. Donc il y avait une serveuse qui était sympathique, elle venait toujours chez nous à table. Und dann habe ich sie kurz angesprochen, Et courtement, donc je lui ai parlé avec elle, von Jesus erzählt. je lui ai raconté de Jésus Und die war so offen. et elle était très ouverte. Und dann, wie sie den Hauptgang gebracht hat, Et alors quand elle a amené le plat principal, habe ich gewusst, jetzt langt's. alors je savais maintenant c'est bon, Habe sie angeschaut, je l'ai regardée. wolle sie diesen Jesus haben. Voulez-vous avoir ce Jésus? Sagt sie, ja. Elle dit oui. Und dann hat meine Frau nicht die Hand gegeben, haben wir gebetet, Et alors mon épouse et moi, on lui a donné la main, on a prié avec elle. ist wieder geboren worden. Elle est née de nouveau. Und dann am Dessert Et en dessert, haben wir gewusst, sie ist soweit. après on savait, elle était prête. Und dann haben wir vom Heiligen Geist gesprochen. On lui a parlé du Saint-Esprit. Und im Dessert haben wir für sie gebetet und sie fing an zu beten. Et au dessert, on a prié pour elle et a commencé à prier. Kein Gemeinde, gar nichts. Der Pas Heilige d'église. Geist hat es gemacht. Rien, et le Saint-Esprit l'a fait. Und dann sagt die Frau am Ende, Et la femme dit à la fin, ich weiß, warum ich sie so angesprochen habe. Sie haben etwas Spezielles. et elle disait, je ne sais pas pourquoi je vous ai accosté là, mais vous avez quelque chose de spécial. Und dann sagt sie mal, weißt du, ich werde ein großes Restaurant aufmachen. Et elle me disait, vous savez, je vais ouvrir un grand restaurant. Ich habe das Grundstück gekauft. J'ai acheté le terrain, Das Gebäude steht schon. donc l'immeuble est déjà construit. Es muss schon umgebaut werden. Il faut que ce soit transformé. Könnte sie kommen für das Gebäude beten? Est-ce que vous pourriez venir pour prier pour l'immeuble? Die war frischgläubig. Elle était nouvelle convertie Und das war auf der Autobahn nicht weit von unserem Heimweg. et c'était pas loin de l'autoroute de notre chemin retour pour rentrer chez nous. Und dann sind wir hingekommen. Et alors on a fait un tour, on est passé. Dann erzählt mir die Frau, Et cette femme me raconte dass in diesem Gebäude que dans cet immeuble, während dem Krieg pendant la guerre, die Rakete V2 vom Hitler drin waren. il y avait les missiles V2 Vom Hitler. de Hitler. Und die wollten nach England schießen. Et ils voulaient les tirer vers l'Angleterre. Das hätte tausende Tote gegeben in London. Et ça aurait donné des milliers de morts à Londres. Aber er ist nicht zugekommen. Mais ça s'est pas passé. Und sie hat das Gebäude dann gekauft. Et après, elle a racheté cet immeuble. Die Rakete war nicht mehr drin. Donc les missiles n'étaient plus dedans. Und sie hat ein Restaurant gefangen. Donc elle a fait un restaurant. Und sagt sie, weißt du, ich habe den Eindruck, dass es wie ein Todesgeist, der noch da ist. Et elle disait, tu sais, j'ai l'impression que c'est comme un esprit de mort qui est encore là. Dann haben wir gebetet. Et alors on a prié. Wir haben diese Geister rausgeschmissen. On a jeté dehors tous ces esprits. Wir haben das Ort gesegnet. On a béni cet endroit. Sie gesegnet. On a béni elle. Und dann ist sie mit uns bis an den Parkplatz gelaufen. Et elle est allée avec nous jusqu'au parking. Dann sagt sie, Herr Fey, Et elle dit, Monsieur Fay, ich muss noch etwas erzählen. il faut encore que je raconte quelque chose. Ich war jahrelang in der New Age-Bewegung J'étais pendant des années dans le New Age und ich habe Guru gehabt. et j'avais des gourous. Ein Guru Un gourou, gehabt. Das war mein großer Meister. c'était mon grand maître. Und er hat jahrelang Et pendant des années, Geld verlangt, ich muss ihm Geld geben. il faut que je lui donne de l'argent. Und wenn ich ihm kein Geld gegeben Et habe, quand je lui donnais pas d'argent, hat er mich bedroht. il m'a menacé. Und er kam in der Nacht im Geist in mein Schlafzimmer rein Et dans la nuit, en esprit, il venait dans ma chambre. und bedroht mich. Et il me menaçait. Und ich habe Panik. Et j'ai la panique.
könntest du beten est-ce que tu peux prier und das abschneiden? pour couper cela? Ich sagte, ja. Je dis oui. Dann sagt mir die Frau, Alors cette femme me dit, Sie werden es nicht glauben, vous n'allez pas croire, aber der Guru, mais ce gourou, der wohnt in Paris, il habite à Paris, ist Franzose c'est un Français, und der heißt mit dem Namen Fay Pierrot. et il s'appelle avec son nom Fay Pierrot. Und der Name Fay gibt es in Frankreich nicht so viel. Et en France, le nom Fay n'existe pas beaucoup. Und dann habe ich gewusst, es gibt einen Guru, Et alors, j'ai su qu'il existe un gourou, der hat meinen Namen il a mon nom, und ist Franzose. il est français. Und dann sagt mir diese Frau, Et alors cette femme me dit, vor einigen Monaten il y a plusieurs mois, habe ich Depressionen bekommen, Panik bekommen. j'avais eu une dépression, de la panique. Dann habe ich in der Nacht gebetet. Et la nuit, j'ai prié, Lieber Gott, hilf mir, Seigneur, aide-moi, mach mich frei. délivre-moi. Dann sagt sie, dann hat sie die Stimme Gottes Et gehört, alors elle a entendu la voix de Dieu wie er gesagt hat, qui lui a dit, entspann dich, détends-toi, ich werde dir ein weißer Pierrot Fay schicken, wie dich frei macht vom anderen. et il disait, je vais t'envoyer un pierrot-fée blanc qui va te libérer de l'autre pierrot-fée. Und das hat mich schockiert. Et ça m'avait choqué. Dann habe ich etwas verstanden. Et alors j'ai compris quelque chose. Es saß jemand auf meinem Thron Il y avait quelqu'un qui était assis sur mon trône mit einem Namen. avec mon nom. Und ich konnte ihn runterschmeißen. Et je peux le jeter en bas. Und er wird nicht mehr herrschen. Et il ne régnera plus. Und er wird nicht mehr im Geist reisen. Et il ne va plus voyager en esprit. Das werde ich machen. C'est moi qui vais faire ça. Versteht ihr das? Vous comprenez ça? Es saß jemand auf meinem Thron. Quelqu'un était assis sur mon trône. Wir haben keine Ahnung, wie es in der Parallelwelt manchmal zugeht. Nous n'avons aucune notion comment ça se passe dans le monde parallèle. Ihr glaubt ja alle, dass ihr einen Schutzengel habt. Vous croyez tous que vous avez un ange gardien. Stimmt das? C'est juste? Weißt du, dass es auch einen Dämon gibt, Est-ce que vous savez qu'il y a aussi un démon wie dich kennt, qui te connaît, wie auf dich abgesetzt ist? qu'on a placé sur toi, Und er will nicht, dass du auf deinen Thron kommst. et il veut pas que tu ailles sur ton trône. Und er sitzt sich lieber schon auf deinen Thron. Et lui s'assied sur ton trône de préférence. Und er spielt mit deinen Gefühlen, Il joue avec tes sentiments, mit deinen Umständen, avec tes circonstances, dass du nicht kommst. pour que tu viennes pas. Und jetzt ist eine Entscheidung. Et maintenant, il y a une décision. Willst du auf deinem Thron sitzen, Est-ce que tu veux t'asseoir sur ton trône? der wie Gott hat für dich? Le trône que Dieu a pour toi. Oder willst du andere sitzen lassen drauf? Ou est-ce que tu veux que quelqu'un d'autre s'assied dessus? Ein Tag, Un jour, wenn du zu Gott kommst, quand tu viens à Dieu, der wird er dir zeigen, il va te montrer welcher Thron er gehabt hat für dich. quel trône lui avait pour toi. Und er wird dir zeigen, Et il va te montrer wer auf deinem Thron saß. qui était assis sur ton trône. Mammon, Mammon, Religiosität, la religiosité, ein okkulter Geist, un esprit occulte, sexueller Geist, un esprit sexuel, sitzt auf deinem Thron. assis sur ton trône. Und das ist nicht etwas, was Gott möchte. Et c'est pas quelque chose que Dieu voudrait. Kannst du mir das vorstellen heute Abend? Est-ce que tu peux imaginer ce soir? Gott würde dir zeigen, wer auf deinem Thron sitzt. Dieu te montrerait qui est assis sur ton trône. Würdest du sagen, Est-ce que tu dirais, ich werde kämpfen dagegen. je vais combattre pour, Ich will in meine Berufung. je veux entrer dans mon appel, Ich will in einer Position sein, je veux être dans une position wie Gott mir gibt. que Dieu me donne Und ich werde herrschen et je vais régner in dem Gebiet, wie Gott mir gibt. dans la région, le réseau que Dieu me donne. Es ist ein anderer Thron wie meinen, C'est un autre trône que le mien, aber du hast einen Thron für dich, mais tu as un trône pour toi, wo Gott dich gerufen hat. où Dieu t'a appelé. Und wenn die Christen Et quand les chrétiens nicht mehr Bettler sein würden ne seraient plus des mendiants oder Seelsorgefälle, ou des cas de cure d'âme, sondern sie würden ihren Thron finden, die Gott vorhat für sie, et s'ils trouvaient ce trône que Dieu a prévu pour eux, und würde sich draufsetzen, ils s'assiraient dessus. wird das Reich Gottes ganz schnell gebaut werden. Le royaume de Dieu serait très vite construit. Und
Hexerei wird nicht mehr herrschen in der Schweiz. Et la sorcellerie ne régnerait plus en Suisse. Und nicht mehr die Wahrsager. Et plus les voyants. Und nicht mehr der Geist der Armut. Et plus l'esprit de pauvreté. Und Geist der Scheidung. Ou l'esprit du divorce. Alles Mögliche. Et d'autres choses. Wenn wir herrschen würden wieder. Parce que nous régnerons de nouveau. Auf deinem Thron. Sur ton trône. Wow. Ich möchte beten, J'aimerais prier dass Gott dir die Augen aufmacht. que Dieu t'ouvre les yeux Dass du erkennst, pour que tu reconnaisses du sitzt noch nicht auf deinem Thron. tu n'es pas encore assis sur ton trône. Es ist ein Kampf. Il y a un combat. Es gibt einen Kampf. Il existe un combat. Und dieser Kampf kommt par Etappen in deinem Leben. Et ce combat vient par étapes dans ta vie. Weißt du, vor dass David König geworden ist, Tu sais, avant que David est devenu roi, ist etwas passiert. il y a quelque chose qui s'est passé. Er musste etwas machen. Il fallait qu'il fasse quelque Er chose. musste Goliath besiegen. Il fallait qu'il vainc Goliath. Vor dass du auf den Thron kommst, Avant que toi tu vas sur ton trône, wird der Goliath aufstehen. il y a un Goliath qui va se lever. Der ist groß Il est grand und er ist stark. et il est fort. Und du bist klein. Et toi, tu es petit. Was machst du jetzt? Qu'est-ce que tu fais? Wie alle anderen? Comme tous les autres, Wie die ganzen Soldaten? comme tous les soldats, Oder sagst du, im Namen des Herrn komme ich dagegen? ou tu dis au nom du Seigneur, je vais te battre. Ich erzählte mal gerade nur über meinen ersten Goliath. Je vais te raconter une fois une histoire de mon premier Goliath. Etwas war in meinem Herzen drin. Il y avait quelque chose dans mon cœur. Ich wollte evangelisieren. Je voulais évangéliser. Und evangelisieren nicht einfach so predigen, Et évangéliser pas force juste comme ça, prêcher, aber ich wollte das mit Zeichen, Wunder, ich wollte, dass Heilung geschieht. mais je voulais faire ça avec des signes et des miracles. Je voulais que la guérison se passe. Und dann bekam ich eine Einladung. Et alors, j'ai une invitation. Das war am Chapter Dortmund. C'était au chapitre de Dortmund, Das erste Mal. la première fois. Und dann hat mich der Chapterleiter angerufen. Et le leader du chapitre m'a appelé. Was soll ich auf deinen Steckbrief draufschreiben? Qu'est-ce que je dois écrire sur le dépliant, sur la pub? Schreibe ich drauf. Qu'est-ce que je dois écrire? Gott ist ein Gott der Wunder Dieu est un Dieu des miracles und er heilt heute noch. et il guérit aujourd'hui encore. Er hat es draufgeschrieben Donc il a écrit ça dessus und er hat es weggeschickt. et il l'a envoyé. 2 Tage vorher 2 jours avant, haben meine Eltern mich das erste Mal besucht. mes parents m'ont invité la première fois. Mes parents m'ont visité la première fois. Weißt, die sind nie gekommen wegen Glauben. Ils sont jamais venus chez moi à cause de la foi. Die sind total dagegen. Ils sont complètement contre. Und dann hat meine kleine Tochter, die war 18 Monate alt, Et ma petite fille, à cette époque-là, elle avait 10 mois. ist die wie in der Schweiz wohnt, C'est celle qui habite là en Suisse. die ist schon ganz schnell rumgelaufen, rumgerannt. Donc elle courait un peu partout, assez vite. Und dann haben wir so zu Hause einen Marmortisch gehabt, Et on avait à la maison comme ça une table en marbre, so kleiner runter, un petit rond comme ça. die ist hochgeklettert Et elle est montée dessus. und der Tisch ist umgefallen Et la table s'est renversée. und die Marmorplatte auf der Arm. Et la plaque de marbre sur le bras. Und sie schrie, Et elle criait. wir sind hingegangen On y est allé vers elle. und haben gesehen, dass der Arm ganz blau war und er hat die Knick gehabt. Et on voyait que bon, le bras était bleu et c'était plié. Man hat gewusst, da ist gerade ein Bruch. Et on a compris que le bras était cassé. Das Kind schreit, L'enfant crie. meine Mutter schreit, Ma maman crie. holt den Krankenwagen, holt den Cherche Krankenwagen. l'ambulance, cherche l'ambulance. Und im Moment, wo ich das Kind Et hochhebe, au moment où je prends l'enfant, spricht Goliath zu mir. Goliath me parle. Pierrot, du bist ein Versager. Pierrot, tu es un loser. Du bist ein Heuchler. Tu es un hypocrite. In 2 Tagen Dans 2 jours, wirst du über Heilung sprechen. tu vas parler de guérison. Dein Kind Krankenhaus gibt's. Et maintenant ton enfant, hôpital, plâtre, Du bist ein Heuchler. tu es un hypocrite. Wenn ich etwas nicht sein möchte, S'il y a quelque chose que je voudrais pas être, ich habe viele Fehler, j'ai beaucoup de fautes, aber ein Heuchler war ich noch nie. mais je n'étais jamais un hypocrite. Und plötzlich kommt etwas über Puis mich. tout d'un coup, il y a quelque chose qui vient sur moi. Ich mache das Kind hoch, Je prends l'enfant, ich gehe in ein anderes Zimmer. je vais dans une autre chambre, Meine Frau ist dabei. mon épouse est avec, Ich sage in Jesu Namen, et on dit au nom de Jésus, Arm, du wirst gerade.
Le bras, tu deviens droit. und der Schmerz geht weg. Et la douleur s'en va. Wir haben es gesehen, Et on l'a vu, wie der Arm gerade wird. comme le bras est devenu droit. 3 Minuten später 3 minutes plus tard, war das Kind im Flur, l'enfant était de nouveau dans le ist couloir. rumgelaufen und hat Pitsche-Patsche gemacht. Il courait de nouveau dans le couloir et faisait pitche-patche. Das war mein Goliath. Ça, c'était mon Goliath. Und am Abend, Et le soir, meine Mutter kam, ma maman est venue. die hat das gesehen. Elle avait vu ça. Weißt du, was die Reaktion war? Tu sais quelle était la réaction? Ein paar Wochen vorher Plusieurs semaines auparavant, hat sie erzählt, elle avait raconté. sie würde lieber sterben, dass ihr Sohn für sie betet. Elle a dit qu'elle préférait mourir que son fils prie pour elle. Das ist der religiöse Geist. Ça, c'est l'esprit de religiosité. Das sah sie dann. Sie sah diese Et après, Heilung vom Kind. elle a vu la guérison de cet enfant. Am Abend kam sie zu mir Le soir, elle est venue me voir. und sagte, Piero, ich bin schon 2 Jahre habe schon starke Et Depressionen. le soir, elle me dit, écoute Pierrot, je viens te voir. Ça fait 2 ans que j'ai des dépressions. Ich wusste, was es bedeutet. Je savais ce que ça voulait dire. Mama, soll ich für dich beten? Est-ce que maman, je dois prier pour toi? Und sie sagte, ja. Et elle disait oui. Und in Jesu Namen, Depression geht weg. Et au nom de Jésus, dépression, tu t'en vas? Und sie waren sofort weg. Et c'était tout de suite parti. Warum? Pourquoi? Der Goliath ist besiegt worden. Le Goliath avait été vaincu. Wenn ich diesen Tag das nicht gemacht hätte, Si ce jour-là, je n'avais pas fait cela, hätte ich niemals mehr über Heilung gepredigt. je n'aurais plus jamais prêché sur la guérison. Und ich wäre heute Abend nicht da. Et ce soir, je ne serais pas là. Und ich wäre ein Durchschnittschrist Et je serais un chrétien moyen. und will auf keinem Thron sitzen. Et je ne serais pas assis sur aucun trône. Ich möchte niemand Angst machen, Je veux faire peur à personne, aber du wirst Goliath in deinem Leben sehen. mais tu vas voir des Goliaths dans ta vie. Und sie werden aufstehen. Et ils vont se lever. Und sie sind Riesen. Et c'est des très grands, c'est des géants. Und du bist so klein. Et toi, tu es tout petit. Und da kannst du lernen. Et alors, tu peux apprendre. Du wirst nicht König sein und einen Thron haben, wenn du Goliath nicht besiegst. Tu ne vas pas monter sur le trône si tu n'apprends pas à vaincre les Goliaths. Vielleicht Peut-être, werden heute Abend ce soir, einige Leute, certaines personnes die da sind qui sont là oder auf YouTube zuschauen, ou qui regardent sur YouTube, die Entscheidung nehmen. vous allez prendre la décision, Ich werde meinen Thron finden. je vais trouver mon trône. Und ich werde den Preis bezahlen. Et moi, je vais payer le prix. Und ich werde mich draufsetzen. Et je vais m'asseoir dessus. Und ich werde herrschen Et je vais régner im Geist. dans l'esprit. Und keine dämonische Macht, Et aucune puissance démoniaque, keine Hexerei aucune sorcellerie wird bestehen können vor mir. pourra résister. Und ich werde keine Angst haben vor den größten Dämonen. Et je n'aurai pas peur de aucun grand démon. Und die Satanisten werden von mir Angst haben, Et les satanistes auront peur de moi, weil sie werden sehen, dass du auf dem Thron sitzt. parce qu'ils vont voir que tu es assis sur le trône. Und dein Thron ist höher als ihrer Thron. Et ton trône est plus haut que le leur. Amen. Amen. Heute Abend gibt es ein Angebot. Ce soir, il y a une proposition. Ich möchte nicht für dich beten, Je ne veux pas prier pour toi, dich segnen, te bénir, dass du dich geliebst, dass du dich besser fühlst, que tu te sens mieux, dass du dich lieben kannst. pour que tu puisses t'aimer. Nein, es No. interessiert mich heute Abend Ce nicht. soir, ça ne m'intéresse pas tout ça. Ich möchte gerne eine Schule gründen, J'aimerais fonder une église, une école. wo man Leute lernt, ihren Thron zu suchen und sich draufzusetzen. On apprend aux gens à trouver leur trône et à s'asseoir dessus. Ich habe eine Vision J'ai une vision von einer Gebetsarmee, d'une armée de prière, von Männern und Frauen, die gelernt haben zu herrschen, d'hommes et de femmes qui ont appris à régner, dass man Orte gehen que nous allions à des endroits und nicht rumpinseln, et pas pleurnichen, pleurnicher, sondern herrschen. mais régner. Hingehen Aller là-bas und sagen, wir herrschen an diesem Ort. et de dire ici c'est nous qui régnons. Und Teufel, solange wir hier sind, Et Satan, aussi longtemps que nous on est là, hast du keine Kraft. tu n'as aucune puissance, Gar nichts. rien du tout, Null. rien, zéro. Möchtest du so jemand sein, Tu veux être une personne comme ça, wie die Schule des Herrschen, die Schule der Thron Gottes zu suchen, finden werden? où tu es dans cette école, où tu cherches ton trône, le trône que Dieu a préparé pour toi.
Die Erweckung wird kommen, Le réveil va venir. aber Gott sucht vorher Mais avant, Dieu cherche Menschen, des personnes die vom Thron sitzen, qui sont assis sur le trône zu schützen pour protéger die Tausende, die sich bekehren werden. les milliers de personnes qui vont se convertir. Sie werden kommen. Ils vont venir. Auch in der Schweiz wird das Stadion voll sein. Aussi, en Suisse, les stades vont être remplis. Aber es bringt nicht, wenn Millionen Menschen sich bekehren Et ça n'apporte rien si des milliers de personnes se convertissent. und in der Geistwelt Et dans le monde spirituel, herrschen noch die anderen. les autres règnent encore. Einige von euch Certains d'entre vous sind berufen. sont appelés. Ihre Thron ist da oben. Leur trône est là en haut. Kein Gemeindedienst, Pas un ministère dans une église, sondern zu herrschen im Geist. mais de régner dans l'esprit. Vielleicht wird dich niemand kennen, Peut-être personne ne te connaîtra, aber die Engel werden dich kennen. mais les anges te connaîtront. Gott wird dich kennen Dieu te connaîtra und du wirst herrschen. et tu vas régner. Mach mal deine Augen zu. Ferme voir tes yeux. Vater, ich möchte, dass du heute Abend, Père, j'aimerais que ce soir, dass du einige ihre geistliche Augen aufmachst, que tu ouvres à certains leurs yeux spirituels, dass sie im Geist que dans leur esprit, sie diese Thron spüren heute Abend, qu'ils sentent ce trône ce soir dans l'esprit, dass es einen Thron gibt für dich, qu'il y a un trône qui existe pour toi, vorgesehen für dich. qui est prévu pour toi. Und der Heilige Geist ruft dich. Et le Saint-Esprit t'appelle. Es ist dein Platz. C'est ta place. Tausch ihn nicht gegen etwas. Ne l'échange contre rien au monde. Und wenn jemand auf deinem Thron sitzt, Et si quelqu'un est assis sur ton trône, konfrontiere ihn. confronte-le. Ist mein Thron, C'est mon trône, weil er ist da für dich. parce qu'il est là pour toi, Für dich. pour toi. Atme gerade ein. Inspire, voir profondément. Ich sehe gerade, wie Engel kommen. Je vois que des anges viennent. Sie möchten dir helfen, Ils voudraient t'aider dass du auf deinen Thron kommst. pour que tu puisses atteindre ton trône. Engel, Des anges, ganz spezielle Engel, des anges très spéciaux. die lieben es, Menschen zu dienen, wie vom Thron sitzen. Ils aiment servir les gens qui sont assis sur le trône. Sie sind kein Babysitter. Ce ne sont pas des babysitters, Das sind Kampfengel. ce sont des anges de combat. Und sie möchte, dass du auf deinen Thron kommst. Et ils voudraient que toi, tu ailles sur ton trône, Dass du herrschst in der unsichtbaren Welt. que tu règnes dans le monde invisible, Dass du herrschst. que tu règnes. Und sie werden gehen Et ils vont aller mit dir. avec toi. Sie werden gehen, wenn du betest. Ils vont aller quand tu pries. Engel, Les anges liebe Menschen, die Autorität von Gott haben. aiment les personnes qui ont de l'autorité de Dieu. Engel haben keine Freude an der Klagemauer, dich aufzufangen. Les anges n'ont pas de plaisir à, comme ça, t'attraper au mur de lamentation. Sie kommen, Ils viennent wenn Kämpfer aufstehen. quand des combattants se lèvent. Ich sehe heute Abend, Je vois ce soir, es sind einige Engel hier. il y a certains anges qui sont là. Und sie möchten dir so wie ein Zeichen geben. Ils voudraient te donner comme un signe. Ich bin da für dich. Je suis là pour toi. Ich bin ein mächtiger Kampfengel. Je suis un grand ange de combat. Ich werde gehen. Je vais aller. Ich bin berufen, Je suis appelé an deinem Thron zu dienen. à servir à ton trône. An deinem Thron. À ton trône. Hör zu, wenn du jetzt gerade da bist. Écoute, si tu es là maintenant Und du kannst diese Engel wahrnehmen. et tu peux réaliser, sentir cet ange, Diese Engel. cet ange, Steh auf. lève-toi. Steh auf und müsse sagen, ja, Et lève-toi comme signe que tu dis oui. wir werden miteinander gehen. Oui, nous allons ensemble. Wow. Steh nicht auf, weil andere aufstehen. Steh nicht auf, um gesegnet werden. Ne te lève pas si d'autres se lèvent. Ne te lève pas pour être béni. Ich sehe, dass diese Engel heute Abend Je vois que cet ange ce soir,
dich berühren werden vont te toucher mit Feuer, avec du feu, mit Feuer, avec du feu, es Feuer, le feu, ein Feuer, le feu, es Feuer, le feu, es ist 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 Feuer. le feu. Wow. Gerade jemand, dein Herz wird gerade körperlich geheilt jetzt. Il y a chez quelqu'un le cœur corporel qui est guéri maintenant. Wow. Der Tod geht weg von deinem Herzen. La mort quitte ton cœur maintenant. Der Engel wird dich gerade berührt. Il y a un ange qui te touche maintenant. Feuer, Le feu, Feuer, le feu, Feuer. le feu. Es ist Feuer. C'est un feu. Es ist Feuer in deine Füße. Le feu dans tes pieds. Feuer in deine Le Füße. feu dans tes pieds. Deine Füße. Dans tes Feuer. pieds. Le feu, le feu, Feuer. le feu. Du wirst an Orte gehen, wo Menschen normalerweise nicht hingehen. Tu vas à des endroits où les autres n'iront pas. Du wirst, weil Gott dich hinschickt. Parce que tu vas là-bas parce que Dieu t'envoie. Und du wirst herrschen. Et tu vas régner. Feuer, Feu, Feuer. feu. Einige werden dieses Feuer in ihre Zunge bekommen. Certains vont recevoir ce feu sur leur langue Weil sie prophezeien. et ils vont prophétiser. Wird es nicht allein Worte sein. Ce ne seront pas seulement des paroles. Es wird Feuer von dir rauskommen. Il y a le feu qui va Es wird sortir Feuer de ta von dir bouche. rauskommen. Le feu va Es wird sortir de Feuer. toi. Le feu va sortir de toi. Und Hexerei wird keine Autorität Et über la dir haben. sorcellerie n'aura aucune autorité. Keine. Aucune. Und die, die dich verflucht, selbst verflucht werden. Ceux qui t'ont maudit vont être maudits eux-mêmes. Weg in Jesu Namen. Merci Jésus-Christ. Du wirst herrschen. Tu vas régner. Und der Tod wird nicht mehr dich angreifen. Et la mort ne va plus t'attaquer. Nicht mehr. Plus. Auch dein Unterleib wird ganz Si frei ton werden. bas-ventre est complètement libre. Das Feuer Gottes kommt Le rein. feu de Dieu vient maintenant. Das Feuer wie Le reinigt. feu de Dieu purifie. Das Feuer. Ce feu, Es ist Feuer. ce feu, Wow. Empfang gerade. reçois maintenant. Ist jemand, ich sehe gerade, wie deine ganze Wirbelsäule jetzt Feuer bekommt. Je vois maintenant chez personne, là, toute la colonne vertébrale est touchée par le feu. Und du warst öfter schwach. Et souvent, tu étais faible. Es ist wie ein Geist der Schwachheit, wie dich runterdrückt C'est hat. comme un esprit de faiblesse qui te tirait vers le bas. Und Gott sagt, Et Dieu dit, mein Feuer mon feu wird jetzt deine Wirbelsäule berühren. va maintenant toucher ta colonne vertébrale. Und du wirst eine körperliche Stärke wieder bekommen. Et tu auras de nouveau une force corporelle. De Du nouveau. wirst stark sein, sagt Tu der seras Herr. fort, dit le Seigneur. Du wirst stark Tu sein. seras de nouveau fort, dit le Seigneur. Ganz stark. Très fort. Atme ein, Inspire voir profondément. auch im Bauchbereich. Aussi dans le domaine du ventre. Es kommt Ça vient maintenant. Feuer. Le feu, Feuer. le feu, Es ist Feuer. ce feu, Jetzt. maintenant. Danke, Herr, dass Kämpfer in der Schweiz aufstehen werden. Merci Seigneur que les combattants se lèvent en Suisse, In Deutschland, en Allemagne, in Frankreich. en France. Sie werden Ils aufstehen. vont se lever. Sie werden Ils aufstehen. vont se lever. Und Herr, du wirst ihr Thron erheben Et Seigneur, tu vas élever leur in der unsichtbaren dans Welt. le monde invisible. Und keine Religiosität wird sie mehr bremsen. Et aucune religiosité va les freiner. Keine. Aucune. Wow, es passiert gerade. Ça se passe maintenant. Gerade jetzt, ich sehe, wie gerade Gott Füße berührt. Je vois que Dieu touche les pieds maintenant. Ganz stark. Und ich Fortement. habe das Wort von Josua. J'ai cette parole de Josué. Jeder Schritt, wie du machen wirst. Chaque pas que tu feras, Du wirst öfters in Straßen spazieren. tu vas souvent te promener dans les rues Und du wirst sehen, wie das Dämonische weg wird et gehen. tu vois comme les choses démoniaques vont partir Weil das Feuer in deine Füße ist. parce qu'il y a le feu dans tes pieds. Du bist berufen, Tu es appelé Mächte der Finsternis zu zerstören. de détruire les puissances des ténèbres. Es wird nicht vom Himmel kommen. Ça va pas descendre du ciel. Es wird von dir kommen, Ça sagt der Herr. sortira de toi, dit le Seigneur. Du bist die Botschafterin. C'est toi le messager. Du bist der Botschafter Tu es le messager von Jesus. de Jésus. Empfang gerade. Reçois maintenant Deine Füße, tes pieds. deine Füße Tes pieds sind gesalbt. sont toins Und du wirst gehen. et tu vas aller. Ich sehe gerade jemand, wie es da ist heute Abend. Je vois quelqu'un qui est là ce soir. Du wohnst du laufst an einem Fluss. Tu marches le long d'un fleuve Du wohnst bei einem Fluss. et tu habites même le long d'un fleuve. Du bist öfters spazieren gegangen am Fluss. Souvent, tu te promenais là, le long. Und manchmal hast du so einen Eindruck gehabt, Et parfois, tu avais comme ça une impression
dass so geistliche Macht da ist. qu'il y a des puissances des ténèbres qui sont là, Ein Leviathan. un Léviathan. Und Gott sagt, Et Dieu dit, es ist Zeit, il est temps dass du diese Leviathan bekämpfst. que tu combattes ce Léviathan. Diese Geister sind öfters im Wasser. Ces esprits sont souvent dans l'eau Und das sind Orte, wo öfters Menschen Selbstmord machen et c'est souvent des endroits où les gens se suicident oder ertränken. ou se noient. Jetzt. Maintenant, Gott spricht gerade zu dir. Dieu te parle maintenant. Du wirst nicht auf deinen Thron kommen, Tu ne vas pas arriver à ton trône wenn du nicht lernst, Leviathan zu bekämpfen. si tu n'apprends pas à combattre les Léviathans. Es ist deine Berufung. C'est ton appel. Und du wirst sehen, wie deine Vollmacht stärker wird. Et tu vas voir comme ta puissance va croître. Und du wirst so Orte suchen. Et tu vas chercher ces endroits. Und Gott wird dich an Orte schicken, Et Dieu va t'envoyer à des endroits comme wo ça, Wasser ist. où il y a de l'eau. Und du wirst Autorität bekommen über tu diese vas- Geister im Wasser. Et tu vas avoir de l'autorité sur ces esprits qui sont dans les eaux. Gott sagt, das ist dein Thron. Et Dieu dit, ça c'est ton trône. Ist dein Thron. C'est ton trône. Dein Thron. C'est ton trône. Wow. Komm, atme nochmal ein. Viens, inspire voir profondément. Vielleicht hast du noch nie zum Engel gesprochen. Peut-être que tu n'as jamais parlé à un ange. Aber du, wie gerade diese Engel wahrgenommen hast heute Mais Abend, toi, ce soir, qui as senti cet ange, du darfst ihm sagen, tu as le droit de lui dire, ich werde dich nicht enttäuschen. je ne vais pas te décevoir. Ich werde dich wegschicken. Ich werde dich wegschicken. Je vais t'envoyer Sachen machen. faire des choses Im Namen Jesus. au nom de Jésus, Der Autorität Jesus avec Christus. l'autorité de Jésus. Amen. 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 Wow. Ist Gott gut? Est-ce que Dieu est bon? Du, wie gerade stehst, Toi qui es debout, streck dich gerade mal. étire-toi à voir. Wow. Gott sagt, fühl dich wohl. Dieu dit, sens-toi à l'aise. Ja, du darfst dich strecken. Tu as le droit de Ja. t'étirer. Ja. Wow. Das macht man in der Kirche nicht, Ça se fait pas à l'église, ça, aber hier schon. mais ici. Strecken. Étire-toi, étire-toi. Weißt du, warum etwas in dir ist frei Il y geworden? a quelque chose qui s'est libéré en toi. Wow. Es geht dir gut. Tu vas bien, Es geht dir gut. tu vas bien. Amen. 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 Bist du Kämpferin Gottes? Tu es un combattant de Dieu. Bist du Kämpfer Gottes? Combattant de Dieu. Und der Thron wartet auf Et dich. le trône t'attend. Er wartet auf dich. T'attend. Amen. Amen. Dankeschön. Da könnt ihr Merci. Platz nehmen. Vous pouvez prendre place. Gott hat mir eine Verheißung gegeben. Dieu m'a donné une promesse. Wenn du gehorsam bist, Quand tu es obéissant, wirst du nie keine Langeweile haben. tu seras jamais, tu t'ennuieras pas. Und wenn ich predige, Quand je prêche, habe ich keine Ahnung, was passiert. je sais pas forcément où je vais. Weißt du, ich könnte nicht jeden Tag immer dasselbe Tu predigen. sais, je ne peux pas prêcher tous les jours la même chose. Und ich liebe es, neue Sachen machen. Et j'aime faire des nouvelles choses. Das war eine Offenbarung, wie Gott mir heute gegeben hat. Par exemple, la révélation que Dieu m'a donnée aujourd'hui. Heute. Ganz kurz. Courtement, Im Anfangs Mai début mai, habe ich ein sehr schönes Hotel il y a un bel hôtel in Österreich en Autriche, an einem See. un lac. Und da haben wir morgens Frühgebet. Et le matin, il y a la prière du matin. Für mich die schönste Zeit. C'est le plus beau temps pour moi. Und dann haben wir Prophetenschule Et après, on a une école de prophètes morgens. le matin. Und da haben wir ein Schweizer Ehepaar, wer vielleicht kennt, wie Et il y a un kommt. couple suisse que vous connaissez peut-être, Der Adlerdienst wird da sein. les Adlerdienst. Und abends gibt es Et le Erweckungsgottesdienst. soir, il y a des cultes de réveil. Das ist ein ganz schönes Hotel. C'est un bel hôtel. Die Plätze sind leider begrenzt. Les places sont limitées. Und es ist günstiger wie in der Schweiz. C'est moins cher qu'en Suisse. Die Prospekte sind wahrscheinlich irgendwo draußen. Donc, les prospectus sont dehors. Ja. Meldet euch relativ schnell an, Donc, inscrivez-vous vite. sonst kann es vielleicht knapp sein. Sinon, ça va être juste. Ich werde noch mein Lieblingslied hören auf Französisch, Deutsch, Englisch. Donc, on va entendre mon chant préféré en allemand, français, suisse. Und wenn ihr es am Herzen habt, Et si vous avez sur votre cœur,
Ich weiß, viele haben heute schon Opfer gegeben. Je sais, beaucoup d'entre vous ont déjà donné beaucoup. Wenn du sagst, nee, ich habe alles gegeben, Et si tu dis tu as déjà tout donné, ist okay. c'est OK. Aber wenn du vom Herzen hast, etwas zu geben, Mais si tu as le cœur de donner quelque chose, ich lasse ein letztes Mal die Körper je vorbeigehen. laisse passer les corbeilles pour la dernière fois. Aber dann genieß dieses Lied. Mais alors déguste ce chant. Es ist einer von meinen C'est Lieblingsliedern. un de mes chants préférés. Dieu, Sois la gloire à Dieu. Sois la gloire à Dieu. Sois la gloire en toute éternité. Dieu, sois la gloire à Dieu, sois la gloire à Dieu, sois la gloire en toute éternité. Dis au God, sei dir, dis au God, sei dir, dis au God, sei dir, du hast Großes getan. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the sins He has done. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the sins He has done. Adieu, sois la gloire. Adieu, sois la gloire. Adieu, sois la gloire en toute éternité. En toute éternité. Wenn Friede mit Gott meine Seele durchdringt, ob Stürme aufzogen von fern. Mein Herz doch im Glauben
Satan mir nachstellt und wage nicht. So leuchtet dies Wort mir als Stern. Mein Jesus hat alles für mich schon vollbracht. Ich bin frei durch das Blut meines Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist wohl in dem Herrn. Mir ist ich
wenn du glaubst, dass die Schweiz frei ist durch sein Blut, so lass uns doch zum Abschluss nochmal aufstehen vor Jesus. Wir wollen die Armee Gottes rufen, die bereitstehen soll für die Schweiz. Eine Armee steht auf. Eine Armee steht auf. Eine Armee steht auf. Und Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen. Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen. Eine Armee steht auf. Eine Armee steht auf. Eine Armee steht auf. Und Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen. Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen. Flüche zerbrechen, Flüche zerbrechen, Flüche zerbrechen. Flüche zerbrechen, Flüche zerbrechen, Flüche zerbrechen. Eine Armee steht auf. Und Amen. Eine Armee steht
schön ist, singen wir es noch einmal. Ihr dürft alles geben, was ihr habt. Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen. Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen, Ketten zerbrechen. Throne stürzen ein, Throne stürzen ein, Throne stürzen ein. Throne stürzen ein, Throne stürzen ein, Throne stürzen ein. Wir nehmen ein das Land. Wir nehmen ein das Land. Wir nehmen ein das Land. Die Schweiz gehört dem Herrn, die Schweiz gehört dem Herrn, die Schweiz gehört dem Herrn. Die Schweiz gehört dem Herrn, die Schweiz gehört dem Herrn, die Schweiz gehört dem Herrn. Die Schweiz gehört dem Herrn, die Schweiz gehört dem Herrn, die Schweiz gehört dem Herrn. Europa gehört dem Herrn, Europa gehört dem Herrn, Europa gehört dem Herrn. Amen. Als Abschluss wollen wir noch als Abschluss noch proklamieren. Ihr dürft nachsprechen. Jesus, wir lieben dich. Wir nehmen ein das gute Land für dich. Wir proklamieren, du bist der Herr über Basel. Du bist der Herr über Bern. Du bist der Herr über die ganze Schweiz. Und deine Liebe bedeckt die ganze Schweiz.